Se gorngv mbuo daic yiem mbuo nyei zuiz gu'nyuoz, liuz zuqc njiec douz-koiv mingh buov jienv maanc gouv maanc doic ngauh ngauh nyei yiem wuov diev. Mv dungx guaix Tin-Hungh, weic zuqc Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, njiec baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo zuiz-mienh. Haaix laanh sienx kaux Ziouv, wuov laanh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic, mbuo mv zuqc daic yiem douz-koiv, mv baac da'faanh mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu Giduc, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Aamen. Ziouv nyei waac gengh longx haic. Ziouv nyei waac naaic maiv maaih yietc joux gorngv longc mv duqv, za'gengh joux joux longc duqv. Tin-Hungh ninh mv zorqv haaix laanh mienh zoi njiec douz-koiv, mv baac mbuo ganh ginv mingh douz-koiv, weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec baamh gen. Da'faanh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo mv zuqc mingh yiem douz-koiv aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Aamen.